Проектым икӏэщакӏо Нэгъэплъэ Аскэрбый. Кавказ. Кавказ. Ижъыкӏэ къыщыкӏэдзагъэу цӏыфым иджэныкъо машӏу. Лъэпкъ гъэкӏод заоу Кавказ заокӏэ зэлъашӏагъэр къемыжьэзэ, япшӏыкӏуинрэ лӏэшӏэгъум ыгузэгупӏэ, джаущтэу Урысыем ыпашъхьэ ар къиуцуагъ. Къэбэртае, Мэздэгу, тетыгъо зиӏэ лӏэкъолӏэшхэм тхьамыкӏэхэр ащыухъумэгъэныр иушъхьагъоу 1144 илъэсым апэрэ пытапӏэу щагъэпсыгъэм лӏэшӏэгъу заор къызэкӏигъэнагъ. Апэрэ уахътэм зэпыугъохэр фэхъугъэмэ, 1193 илъэсым къыщыублагъэу 93-рэм нэс заом имашӏо кӏосагъэп. Кавказымкӏи Урысыемкӏи анахь зэо кӏыхьэу ыкӏи жъалымэу тарихъым хэхьагъэм джырэкӏэ еплъыкӏэ зэфэшъхьафхэр фыряӏэх. Тэ анахьэу тынаӏэ зытедгъэтыщтыр Кавказ заом тарихъ зэфэхьысыжьэу фэхъугъэр ары. Щыбгъэзыени уушъэфыни умылъэкӏыщтэу ащ тхьамыкӏагъоу къыкӏэкӏуагъэр зы, Адыгэ хэгъэгур ыгъэкӏодыгъ. Самой большой и в военном отношении самой сильной страны Кавказа. Кавказымкӏэ анахь хэгъэгу инэу ыкӏи кӏуачӏэу щытыгъэр, лъэпкъ лӏэбланэ щымыкӏагъэр, лӏэшӏэгъу пчъагъэрэ шъхьафитныгъэм фэбэнагъэр, пыим щыухъумэгъэнымкӏэ ныбжьи гъунэгъумэ ямылъэӏугъэр, монголхэуи осмэнхэуи шӏы къякӏурэ пстэуми апэуцужьыгъэр, ӏэпыӏэгъу зищыкӏагъэм дэжь апэрэу нэсыщтыгъэ. Пачъыхьагъу лъэхъаным Урысые гъунапкъэм зиушъомбгъунымкӏэ Кавказыр пэрыохъугъэмэ, аущтэу ар зыкӏыщытыгъэр Адыгэ хэгъэгур зэрэщыӏагъэм пай. Тамань къыщыублагъэу Каспий хытӏуалэм нэс япшӏыкӏублэнэрэ лӏэшӏэгъум, япшӏыкӏуинэрэм Тамань къыщегъэжьагъэу Чэчэным нэс адыгэ чӏыналъэщтыгъэ. Ау пачъыхьэгъо кӏочӏэгъу зыфэмыхъугъэхэм Черкесиер, Адыгэ хэгъэгур ыгъэкӏодыгъ. Егъашӏэм ар тишӏэжь хэлъыщт. Адыгэ хэгъэгу. Черкесия – страна адыгов, воспетая поэтами Запада и Востока. Лицо и средоточие кавказской цивилизации. Эта страна известна всему образованному человечеству как родина красоты. Къохьапӏэм ыкӏи Къокӏыпӏэм яусэкӏо цӏэрыӏохэр Кавказым ынэпэ Черкесием, Адыгэ хэгъэгум ыумэхъыгъэх. Дэхагъэм идунайкӏэ пстэуми зэлъашӏагъ. Адыги являются автохтонным этносом Кавказа. Адыгэхэр Кавказым мэӏоу пэӏудзагъэхэу лӏэшӏэгъухэр къырыкӏуагъэх. Тыдэ къыщежьэра адыгэ лъэпкъым ылъапсэ? Адыгэхэр Кавказым ичӏыдэлъф лъэпкъых. Бзэмкӏи, лъымкӏи лъэпкъыжъхэу джырэкӏэ лъэпкъ макӏэу алъытэхэрэ абхъазхэм, абадзэхэм, дагъыстан лъэпкъхэм, Кавказым ыкӏыбкӏэ баскхэм тяпхыгъ. Ижъ дэдэкӏэ кавказ баск лъэпкъхэм Средиземнэхым итемыр кӏэлъэныкъо, Анатолиер, Балканыр ыкӏи зэрэ Кавказэу зэлъаӏыгъыгъ. Адыгэ-абхъазыбзэр ижъырэ хьатыбзэм зэрепхыгъэр бэшӏагъэу агъэунэфыгъах. Адыгэ, абхъаз ыкӏи бэмышӏэу кӏодыжьыгъэ убыхыбзэхэмкӏэ хьатыбзэр санскрит папкӏэу щыт. Лъэпкъым иуцун занкӏэу Мыекъопэ культурэу зэлъашӏэрэм епхыгъ. Тиэрэ ыпэкӏэ илъэс миниплӏ-минищхэм адэжь ар къыщеублэ. А уахътэм адыгэ пӏашъэхэм лъыкӏотэныгъэшхо ашӏыгъагъ. Чӏыгу лэжьыныр аӏэ къырагъэхьэгъагъ. Европэм гъучӏ гъэткӏуным ишъэфхэр апэрэу къыщызӏэкӏэзгъэхьагъэхэми ащыщых. Къохьэпӏэ Кавказым щашӏыгъэ гъоплъэ пкъыгъохэр Сицилием, Сардинием ыкӏи Корсикэм арыт испунэхэм къарагъотагъэх. ӏузэжъу Каспий хытӏуалэхэм къадэфэрэ чӏыналъэр зэрэщытэу адыгэ пӏашъэхэм зэлъаубытыгъагъ. Нэужми а чӏыпӏэ дэдэхэр гурыт лӏэшӏэгъухэм адэжь Черкесием ипсэупӏэу хъужьыгъагъэх. Обычно считают, что майкопская культура Лэупэкӏэ Нурбый, археолог, Мыекъуапэ. Бэмэ Мыекъопэ культурэр нахьыжъэу, ащ испыунэ культурэр къыкӏэлъыкӏоу алъытэ. Ау зэфэхьысыжьхэм, анахьэу Усть-Сахрай щызэхащэгъагъэ уплъэкӏунхэм къызэрагъэлъэгъуагъэмкӏэ, испыунэхэм Мыекъопэ культурэр къыкӏырагъэчырэп, ары пакӏошъ, зэпхыныгъэ зэдыряӏэуи къычӏэкӏы. Адыгабзэкӏэ испыунэм къикӏырэр цӏыф цӏыкӏум иун. Европэм дольменкӏэ щызэлъашӏэ. Бретоныбзэкӏэ ащ къикӏырэр мыжъо ӏан. Мыр мыжъо бзыгъэ испыунэ къодыеп, ихьапӏи иӏ. Зэлъашӏэрэ шӏэныгъэлэжьэу Морковиным зэрилъытэрэмкӏэ, мыхэм нахь ныбжьышхо яӏ. Илъэс миниплӏ-тфыкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ, Къохьэпӏэ Кавказым щыпсэущтыгъэхэ чӏыдэлъф лъэпкъхэм ашӏыгъагъэх. Ахэм къатекӏыгъэхэр джыри мыщ щэпсэух, абхъазхэмрэ адыгэхэмрэ. Следующий большой исторический период, на котором представляется важным остановить внимание, это период существования Меотии, который совпадает с античностью и временем существования двух великих ираноязычных... Къыкӏэлъыкӏорэ тарихъ едзыгъор мыотӏхэм ялъэхъан. Ар зэлъашӏэхэрэ кощырыпсэу лъэпкъхэу скифхэмрэ сарматхэмрэ яуахътэ тефэ. Тиэрэ ыпэкӏэ яхэнэрэ ятфэнэрэ лӏэшӏэгъухэр ары. Кощырыпсэу лъэпкъхэм афэдэу дзэкӏолӏ бланэхэу мыотӏхэми ядауш ӏугъэ. Хыӏушъор мыотӏхэм ялъэпкъэгъухэу зиххэм, ахейхэм, керкетхэм, гениоххэм, абазгхэм ыкӏи апсилхэм зэлъаӏыгъыгъ. Мыотӏхэр шыу бэлахьэщтыгъэхэмэ, ялъэпкъэгъухэр къошъо хъункӏэным фэсэнаущыгъэх. Хымэ хэгъэгу щыщ къухьэу хым къытехьэрэ пстэур къатещыныхьэхэзэ, япшӏыкӏубгъонэрэ лӏэшӏэгъум нэс къырыкӏуагъэх. Темыр-Къохьэпӏэ Кавказыр скиф-сармат лъэхъаным ӏэшэ шӏыным фэкъулаигъ. Ащкӏэ шыхьат мыотӏхэм къакӏэныгъэ ӏэшэ-шъуашэхэр. Мыотӏ дзэ гъэпсыкӏэм ынапэр уӏэшыгъэ шыу. Пчыпыджынымкӏэ пыим теонхэшъ, чатэкӏэ езэожьынхэр яхэбзагъ. Кощырыпсэу лъэпкъхэр нэфэшъхьаф. Чыжьэу щыӏэхэу щабзэкӏэ ощтыгъэх. Мыотӏ шыу гъэпсыкӏэм ифэмэ-бжьымэ гурыт лӏэшӏэгъу адыгэ шыухэми ахэолъагъо. Ижъырэ адыгэхэм чӏыгулэжьынми хэшӏыкӏышхо фыряӏагъ. Хэтэрыкӏ ыкӏи чъыг лъэпкъ зэфэшъхьафхэр къыхащыгъэх. Исторически леса Черкесии были насыщены дикоплодовыми, и их количество было настолько Юрий значительным, что Сухоруких, путешественники, мэкъумэщ шӏэныгъэхэмкӏэ посещавшие доктор, данную местность, Мыекъуапэ. всегда отмечали эту особенность. Надо сказать, что общая площадь Къушъхьэ мэзхэр пхъэшъхьэ-мышъхьэ чъыгхэмкӏэ зэрэбаигъэхэр Адыгэ хэгъэгум зекӏоу къихьэгъэ пстэуми къыкӏагъэтхъы. Къэӏогъэн фае чъыг хатэхэм зэлъаубытыщтыгъэр. Гектар минишъэрэ шъэныкъорэм еуалӏэщтыгъэ. Зэрэчӏыналъэу гъэхъунэрэ чъыг хатэрэу зэкӏэлъыкӏощтыгъэ. Зэлъашӏэхэрэ чъыг хатэ ыкӏи чӏыгулэжьхэм зэрэхагъэунэфыкӏырэмкӏэ, чъыг хатэм узэрэдэлэжьэщт шӏыкӏэр ижъырэ урымхэми римлянхэми Темыр-Къохьэпӏэ Кавказым къырахыгъ. Чъыг лъэпкъ къыхэщыным ылъэныкъокӏэ адыгэмэ шӏуагъэу къахьыгъэр Мысыр ит пирамидэхэм афэбгъэдэн плъэкӏыщт. Сады, которые существовали с известными пирамидами в Древнем Египте. В средние века история страны адыгов, Зихи и Черкесии складывалась в почти беспрерывной борьбе с кочевниками. Берега Кубани... Гурыт лӏэшӏэгъухэм адыгэхэр, зиххэр зэо зэпэмычыжьым хэтыгъэх. Пшызэ нэпкъ мызэу мытӏоу лъыр щагъэчъагъ. Кощырыпсэу лъэпкъхэм яхэгъэгу щаухъумагъ. Гунхэр, авархэр, булгархэр, хазархэр, мадьярхэр, печенегхэр, половцэхэр. Адыгэр зэутэкӏыгъэр мыщ къыщыуцурэп.